kita. Ich hoffe, geht's dir gut heute, ja? So, langsung nicht gesehen. Heute wir gehen wieder in der Kurs. Herzlich willkommen ya in unserem Online-Kurs. Hari ini kita lanjutkan lagi kursus A2-nya, masih di yang A2.1 ya. Hari ini kita masuk ke Kapitelpunkt atau bab 5. Genau, warte kurz, aku share screen dulu ya. Oke, nah jadi bisa dibuka di sini bukunya yang Vital 1 di halaman 54 oder Seite 54 ya. Nah di sini udah 2 minggu lalu ya, terakhir itu kita baru sampai bab 4, di mana gramatik dan juga redemitalnya sudah dijelaskan semua. Genau, udah belajar tentang Nebensatz mit wenn dan juga refleksi verben. Nah, nanti jadi kalau ada waktu baca-baca lagi gitu ya. Karena hari ini kita langsung aja masuk ke yang Kapitelpunkt mit der Hauptthema Leben in der Stadt atau kehidupan di kota. So, das ist der Hauptthema ya, dan was sind die Subthemen? Nah, di sini subthemennya ada ein Vorstellungsgespräch verstehen. Nanti ada contoh wawancara gitu ya, Vorstellungsgespräch. Nanti kita kenalan gimana caranya. Kemudian Nahdingen Pragen. Nah, ini mah seperti biasa gitu ya, bertanya tentang hal. Und den Gespräche bei Banken und Behörden verstehen. Nanti kita bakalan dengerin audio tentang percakapan di bank dan juga di Behörde. Behörde itu tuh kayak lembaga pemerintah ya, kalau di kita bisa dia itu imigrasi, bisa termasuknya Behörde. Kemudian kalau di Indonesia itu kayak Dukcapil gitu ya, pendudukan catatan sipil. Pokoknya lembaga-lembaga pemerintahan disebutnya itu Behörden gitu. Kemudian höflich etwas bitten. Nah, nanti belajar bagaimana cara meminta sesuatu dengan sopan ya. Und dann einer Stadttour folgen. Nah, kira-kira kalau misalnya di kota itu tur kotanya gimana? Und natürlich eine Stadt beschreiben. Menggambarkan atau menjelaskan sebuah kota. Karena di sini tentu saja haupttemanya adalah kehidupan di kota. Oke. Wenn wir sprechen über einen Stadt, ja, über einen Stadt, dann was denken Sie? Ja, was ist wichtig in einer Stadt, denkst du? Oke, kira-kira dalam sebuah kota, ya, kalau kita dengar kata kota, apa sih yang Anda pikirkan gitu ya? Apa yang penting yang bisa berada di sebuah kota? Nah, di sini sudah ada ya, di foto dan juga nama-namanya. Nah, yang penting dari sebuah kota ini ada das Krankenhaus natürlich. Ya, di sini ada di Bild F ya, Bild F, das Krankenhaus, und dann die Müllabfuhr und die Straßenreinigung. Nah, ini pengelolaan sampah dan juga pembersihan jalan ya. Nah, seperti di Bild yang E ini ya. Nah, ini termasuk dalam pembersihan ya, tata kota. Kemudian di Polizei, natürlich ist auch wichtig ya, Polizei und das Restoran seperti yang di Bild B. Und dann di Behörde oder das Amt. Nah, ini yang tadi aku sebut ya, lembaga pemerintahan atau kantor pemerintah. Gitu. Nah, contohnya ada di Bild C berarti di situ. Dan yang terakhir ada di Öffentlichen Verkehrsmittel, ya, transportasi publik. Nah, ya, die Dinge sind wichtig, ya, wenn wir sprechen über eine Stadt. Ya, jadi sangat penting ketika kita tuh ngomongin sebuah stad atau kota. Ya, kalau kota tanpa rumah sakit nggak mungkin, nggak akan berjalan dengan baik. Ya, jadi tanpa Polizei, tanpa restoran, tanpa Öffentlichen Verkehrsmittel itu tidak akan berjalan dengan baik kotanya ya, bukan disebut kota yang baik berarti. Nah, makanya di sini ke-6 aspek ini adalah aspek yang penting. Gitu. Oke. So, nah jadi tadi kita udah belajar ya, biasanya
kita mulai dari gambar-gambar. Nah, kalau ini gampang ya, karena cuman kita penjelasan aja gitu apa yang penting di kotak, yaitu ya seperti gambar-gambar yang ada 6 ini dan juga yang ada di 1A ini ya. Keenam aspek tersebut sangatlah penting. Okay, so here wir gehen an der Seite 55. Nah, di sini baru kita latihan gitu ya. Dan latihannya kita mulai dari latihan Führen ya, biar kakak terbiasa lagi nih, kan udah vakum 2 minggu gitu ya. Biar terbiasa lagi, kita mulai dengan Führen. Führen Sie die Personen, ich habe 3 Gespräche ya, aku ada 3 berarti percakapannya. Wo arbeiten Sie und was sagen Sie über Ihre Arbeit? Okay, so das musst du machen. Ja, schreib mal, wo arbeiten Sie und was sagen Sie über Ihre Arbeit? Di mana mereka kerja dan apa yang mereka katakan tentang pekerjaannya. Person 1 yang mana nih? Ya, di sini udah ada nih. Salah satu di antara ke-6 ini pekerjaannya. Ya, ke-6. Jadi dia itu termasuk apa? Ya, kemudian disebutkan juga ya, apa aja yang dia katakan tentang pekerjaannya. Oke? Seperti biasa kalau gitu aku putar 3 kali di sini audionya ya. Sebelum aku mulai, ada pertanyaan dulu tidak, Kak? Nein. Oke, kalau begitu ya, aku mulai. Di sini audionya diputar 3 kali, silahkan disimak. Aku mulai dari sekarang. 1. Ich arbeite hier schon seit 4 Jahren und ich mag meine Arbeit. Aber der Job ist nicht einfach. Meine Arbeitszeiten sind immer unterschiedlich. Mal arbeite ich von 6 bis 2 Uhr, mal habe ich Nachtdienst von 8:45 bis 8:45 oder ich arbeite am Nachmittag von 1 bis 8:45 abends. Das ist schon anstrengend, aber auch toll. Wenn ich Spätdienst habe, kann ich am Vormittag viel erledigen und die Geschäfte sind leer, weil alle anderen arbeiten. Das Schönste an meinem Beruf als Krankenpfleger ist, dass ich Leuten helfen kann. In einer Stadt wie Wien mit so vielen Menschen ist mein Beruf wichtig. Es werden immer Leute krank und natürlich gibt es auch jeden Tag Unfälle. 2. Also, viele Menschen denken, dass mein Beruf langweilig ist. Das stimmt aber gar nicht. Mir gefällt mein Beruf hier im Bürgeramt. Ich habe viel Kontakt mit Menschen und erlebe jeden Tag Überraschungen. Die Leute kommen zu mir, weil sie Dokumente brauchen und ich berate sie und gebe ihnen die Dokumente, wenn alles in Ordnung ist. Da passiert jeden Tag etwas Neues. Letzte Woche zum Beispiel habe ich einer Frau geholfen, alle Formulare für ihren Pass zusammenzustellen. Sie war so froh, dass ich ihr geholfen habe. 3. Ich bin Müllmann. Das ist ein Traumberuf von vielen Kindern. Erwachsene wählen diesen Beruf eher selten. Aber besonders in einer großen Stadt ist unsere Arbeit sehr wichtig. Ohne uns gäbe es riesengroße Probleme. Zum Glück haben die Leute inzwischen viel mehr Respekt vor unserer Arbeit. Ich glaube, das ist so, weil die Menschen viel mehr an die Natur denken. Außerdem gibt es seit einiger Zeit eine Kampagne für unsere Arbeit. Die ist informativ und gleichzeitig sehr lustig. Die Leute grüßen mich und meine Kollegen jetzt oft freundlich. Wir merken, dass sie froh sind, dass wir uns um den Müll kümmern und alles sauber machen. Mein Beruf ist nicht leicht, aber ich mag ihn. Ich bin viel unterwegs und draußen und kenne mich in der Stadt gut aus. Nur im Winter und wenn es regnet, träume ich manchmal von einem Bürojob. Okay, ich wiederhole. 1. Ich arbeite hier schon seit 4 Jahren und ich mag meine Arbeit. Aber der Job ist nicht einfach. Meine Arbeitszeiten sind immer unterschiedlich. Mal arbeite ich von 6 bis 2 Uhr, mal habe ich Nachtdienst von 8:45 bis 8:45
Oder ich arbeite am Nachmittag von 1 bis Viertel nach 9 abends. Das ist schon anstrengend, aber auch toll. Wenn ich Spätdienst habe, kann ich am Vormittag viel erledigen und die Geschäfte sind leer, weil alle anderen arbeiten. Das Schönste an meinem Beruf als Krankenpfleger ist, dass ich Leuten helfen kann. In einer Stadt wie Wien mit so vielen Menschen ist mein Beruf wichtig. Es werden immer Leute krank und natürlich gibt es auch jeden Tag Unfälle. 2, Also, viele Menschen denken, dass mein Beruf langweilig ist. Das stimmt aber gar nicht. Mir gefällt mein Beruf hier im Bürgeramt. Ich habe viel Kontakt mit Menschen und erlebe jeden Tag Überraschungen. Die Leute kommen zu mir, weil sie Dokumente brauchen und ich berate sie und gebe ihnen die Dokumente, wenn alles in Ordnung ist. Da passiert jeden Tag etwas Neues. Letzte Woche zum Beispiel habe ich einer Frau geholfen, alle Formulare für ihren Pass zusammenzustellen. Sie war so froh, dass ich ihr geholfen habe. 3, Ich bin Müllmann. Das ist ein Traumberuf von vielen Kindern. Erwachsene wählen diesen Beruf eher selten. Aber besonders in einer großen Stadt ist unsere Arbeit sehr wichtig. Ohne uns gäbe es riesengroße Probleme. Zum Glück haben die Leute inzwischen viel mehr Respekt vor unserer Arbeit. Ich glaube, das ist so, weil die Menschen viel mehr an die Natur denken. Außerdem gibt es seit einiger Zeit eine Kampagne für unsere Arbeit. Die ist informativ und gleichzeitig sehr lustig. Die Leute grüßen mich und meine Kollegen jetzt oft freundlich. Wir merken, dass sie froh sind, dass wir uns um den Müll kümmern und alles sauber machen. Mein Beruf ist nicht leicht, aber ich mag ihn. Ich bin viel unterwegs und draußen und kenne mich in der Stadt gut aus. Nur im Winter und wenn es regnet, träume ich manchmal von einem Bürojob. Ich wiederhole letzte Mal. 1, Ich arbeite hier schon seit 4 Jahren und ich mag meine Arbeit. Aber der Job ist nicht einfach. Meine Arbeitszeiten sind immer unterschiedlich. Mal arbeite ich von 6 bis 2 Uhr, mal habe ich Nachtdienst von Viertel vor 9 bis Viertel nach 6 oder ich arbeite am Nachmittag von 1 bis Viertel nach 9 abends. Das ist schon anstrengend, aber auch toll. Wenn ich Spätdienst habe, kann ich am Vormittag viel erledigen und die Geschäfte sind leer, weil alle anderen arbeiten. Das Schönste an meinem Beruf als Krankenpfleger ist, dass ich Leuten helfen kann. In einer Stadt wie Wien mit so vielen Menschen ist mein Beruf wichtig. Es werden immer Leute krank und natürlich gibt es auch jeden Tag Unfälle. 2, Also, viele Menschen denken, dass mein Beruf langweilig ist. Das stimmt aber gar nicht. Mir gefällt mein Beruf hier im Bürgeramt. Ich habe viel Kontakt mit Menschen und erlebe jeden Tag Überraschungen. Die Leute kommen zu mir, weil sie Dokumente brauchen und ich berate sie und gebe ihnen die Dokumente, wenn alles in Ordnung ist. Da passiert jeden Tag etwas Neues. Letzte Woche zum Beispiel habe ich einer Frau geholfen, alle Formulare für ihren Pass zusammenzustellen. Sie war so froh, dass ich ihr geholfen habe. 3, Ich bin Müllmann. Das ist ein Traumberuf von vielen Kindern. Erwachsene wählen diesen Beruf eher selten. Aber besonders in einer großen Stadt ist unsere Arbeit sehr wichtig. Ohne uns gäbe es riesengroße Probleme. Zum Glück haben die Leute inzwischen viel mehr Respekt vor unserer Arbeit. Ich glaube, das ist so, weil die Menschen viel mehr an die Natur denken. Außerdem gibt es seit einiger Zeit eine Kampagne für unsere Arbeit. Die ist informativ und gleichzeitig sehr lustig. Die Leute grüßen mich und meine Kollegen jetzt oft freundlich. Wir merken, dass sie froh sind, dass wir uns um den Müll kümmern und alles sauber machen. Mein Beruf ist nicht leicht, aber ich mag ihn. Ich bin viel unterwegs und draußen und kenne mich in der Stadt gut aus. Nur im Winter und wenn es regnet, träume ich manchmal von einem Bürojob. Okay, so, das sind die Audios
schon fertig ya, dan gehen wir in die Antworten hier. Wo arbeiten Sie und was sagen Sie über Ihre Arbeit? Oke, kita mulai dari Person 1, Kak. Nih, Person 1, wo arbeitet Sie? Di mana tadi? Dia kerjanya sebagai apa? Person 1, maaf ya kalau ada suara kipas. Person 1, das Krankenhaus. Arbeitet in Krankenhaus. Und dann was sagen Sie über Ihre Arbeit? Der Arbeit nicht einfach, aber toll. Einfach, aber toll. Okay, gibt es noch? Viele Menschen krank, Kann viele Menschen helfen. 6 oder 12 Uhr Arbeit. Ya, unterschiedliche Arbeitszeiten tadi katanya. Jadi waktu kerjanya itu berbeda-beda. Ya, 12 bis 2, ya itu Spätdienst, und dann ada juga Nachtdienst gitu ya, tadi dia sebutkan. Genau. Oke. So, di sini aku tulis dulu. Spät oder Nachtdienst. Genau, okay, super. So, dann das war Person 1. Wir gehen zum Person 2. So, wo arbeitet sie? Sie arbeitet die Behörde oder das Amt. Und dann, was sagen Sie über Ihre Arbeit? Mengurus dokumen. Sie arbeitet langweilig. Ya, langweilig. Terus tadi dia juga nyebut ini ya, feel contact mit Menschen, genau ya, tadi didengar. Feel contact mit Menschen. Okay. So, das war über Ihre Arbeit. Gut, dann das letzte über Person 3. Wo arbeitet sie? So, Er arbeitet die New Lagur. Menschen verdenken. Menschen verdenken. Danken. Viele Respekt, ya, wir danken für Ihre Arbeit. Danken, danken berterima kasih ya, kalau denken berpikir. Genau, for der Arbeit. Dan gibt es noch, Kak? Tadi seperti ada dengar der Arbeit lustig. Lustig. Okay, genau. Da hat gesagt ya, lustige und informative Kampagne über die Arbeit, tadi dia bilang. Ya, jadi pekerjaan ini tuh kebanyakan kampanyenya gitu ya, menjadi sebuah pekerjaan yang lustig dan informatif gitu. Genau, tadi ada lustig-lustignya ya, lustige und informative
kampanye Verdi-Arbeit. Oke, ada lagi atau das war alles? Itu aja, Pak. Aja. Oke, aku tambahkan di sini ya. Jadi tadi disebutkan juga Traumberuf von Kinder. Ya, nah kalau di Jerman itu banyak ya cita-citanya mau jadi apa? Jadi tukang sampah. Karena menurut mereka itu tuh menyenangkan gitu ya. Tukang sampah di sana itu dianggap pekerjaan yang berdedikasi gitu ya, yang respectful ya, yang respectful gitu. Makanya jadinya es ist auch Traumberuf von Kindern in Deutschland. Gitu. Also, was denken Sie, Kak Geta? Was ist für Sie noch wichtig in einer Stadt außer diesen 6 Aspekten? Denkst du, Universität ist wichtig vielleicht in einer Stadt oder was? In einer Stadt, welche Dinge musst du haben? Tut mir leid, Pak. Mohon gitu, Pak. Noch wichtig in einer Stadt, gitu ya. Was ist für Sie noch wichtig in einer Stadt? Di sini pertanyaannya ya. Jadi menurut kakak itu apalagi yang penting di sebuah kota ya, außer di 6 Aspekte ya, di luar dari keenam aspek yang sudah kita bicarakan tadi. Kan tadi udah tukang sampah, restoran, polisi, Verkehrsmittel, kemudian ada Behörde dan Krankenhaus. Nah, di luar dari keenam ini ada nggak yang menurut kakak itu wajib ada juga nih di sebuah kota? Coba was findest du? Bentar ya, Pak. Apa sih? Total supermarket tepat bahasa Jerman. Gimana? Sebentar, Kak. Nggak apa-apa kalau mungkin akan di Supermarket lupa, Pak. supermarket itu Oh. ya, supermarket berarti di sini kakak bisa bilang ich finde. Oh, ich finde einen Supermarkt sehr wichtig. Ja. Was können Sie machen im Supermarkt? Ya, Da können die Leute kalau di supermarket berarti apa nih kata kerjanya? ya ampun. Udah lupa lagi ya. Kaufen, yes. Kaufen. Und ya natürlich etwas finden gitu ya, menemukan sesuatu ya. Jadi bisa di sini ich finde eine Supermarkt sehr wichtig. Da können die Leute etwas kaufen und finden gitu ya, bisa membeli atau menemukan sesuatu gitu. Iya, nah jadi kalimat-kalimatnya boleh diikuti dari yang ada di buku sini gitu ya. Jangan lupa kalau untuk menyusun kalimat berarti di sini subjeknya dulu. Kalau kakak yang ditanya berarti langsung ich gitu ya. Kemudian kata kerjanya di situ kalau ditanya pendapat berarti pakainya ich finde, ich meine, ich denke gitu ya. Genau. Oke, sonst sehr gut ya. Nanti kita rutinin lagi gitu ya. Oke, kalau gitu sekarang kita lanjut ke halaman selanjutnya 56. Wir würden sprechen über Vorstellungsgespräch ya. Kita bakalan ngomongin tentang dia wawancara gitu ya, atau interview. Nah, judul halamannya adalah Neu in Wien. Ini baru di Vienna.
Nah gitu, jadi ceritanya dia orang baru nih di Vienna. Nah kalau tadi kakak udah latihan Huren, coba sekarang kita latihan lesson ya. Coba silahkan dibaca here lesson si Valentina's blog ya. Jadi ini adalah blog yang dibuat oleh si Valentina. Dibaca dulu kemudian dijawab di sini pertanyaannya. Seit wann ist sie in Wien? Und was will sie dort machen? Ya, seit wann berarti sejak kapan dia di Vienna? Was will sie dort machen? Apa yang ingin dia lakukan di sana? Ya, nanti dijawab setelah dibaca. So, listen Sie erstmal bitte. Dari yang ini, hallo Win. Hallo Wien, seit vorgestern bin ich in Wien und alles ist ganz super. Meine Vermieterin ist sehr nett. Sie hat mir schon ganz viel über Wien erzählt. Mein Zimmer ist klein, aber sehr hell und schön. Gestern habe ich mir gleich den Stephansdom angesehen und einen Spaziergang im Zentrum gemacht. Da habe ich auch in ein paar Restaurants und Cafés nach einem Job als Aushilfe gefragt. Ich möchte ja noch vor dem ersten Tag an der Uni mit der Arbeit anfangen. Und stellt euch vor, ich habe einen Termin für ein Vorstellungsgespräch in einem Restaurant. Das Restaurant ist ganz modern und die Speisekarte hat mir auch gut gefallen. Die Leute waren freundlich und ich hoffe sehr, dass ich dort arbeiten kann. Drück mir die Daumen morgen Vormittag um 9:30. Und danach muss ich dringend ein paar Dinge erledigen, zum Beispiel erledigen, zum Beispiel in der Bank ein Konto für meinen Lohn eröffnen. Ich will ja nie gleich alles ausgeben. Also, sebelum kita jawab, kakak jadi mengerti nggak kira-kira teksnya itu tentang apa? Si Valentina menceritakan apa aja? Erledigen Pak? Erledigen. Atau menyelesaikan. Jadi kalau ein paar Dinge erledigen berarti beberapa menyelesaikan atau mengurus beberapa hal. Eröffnen membuka. Oh. Dari kata öffnen ya, buka. Oh, L-nya tuh ini apa? Kayak gitu ya. Tidak. Kontren barang. Tidak. Ini apa namanya, kata biasa aja, kata kerja. Kalau öffnen buka, kalau eröffnen membuka. Oh, jadi si Valentinas menceritakan kehidupannya di Vin, mencari bekerja dan ya. Kenal ya di situ. Kalau
panggilan wawancara, gitu ya. Nah, oke, jadi di sini coba dijawab pertanyaannya. Seit wann ist sie in Wien? Jawabannya yang mana nih? Site for Gaston. Seit vergessen ya. Genau. Seit wann, kalau misalnya pertanyaannya itu adalah seit wann, berarti kan ada site-nya sejak kapan, maka jawabannya juga harus pakai seit gitu ya. Seit vergessen ya, in. Genau. Oke, jadi sejak 2 hari yang lalu. Kemudian, was will sie dort machen? Apa yang ingin dia lakukan di sana? Spaziergang im Zentrum gemacht. Also, when sie ist gleich an den Stephansdom, ya, dan in Wien, ya, kalau di Vienna-nya kenapa dia pergi ke sana? Apa tujuannya? Belajar. Di sini ada nih, an der Uni, ya, mit der Arbeit anfangen. Nah, jadi dia itu lagi kuliah gitu ya di sana, dan dia itu mencari einen Job als Aushilfe. Ya, sambil kuliah itu kan bisa ya bekerja, makanya dia itu mencari pekerjaan sebagai Aushilfe. Aushilfe itu adalah kayak tambahan gitu ya, atau pembantu gitu. Bukan berarti pembantu ART gitu ya, tapi seperti tenaga bantu biasanya di toko-toko, di restoran, dimanapun itu ya. Aushilfe itu jadi kayak part-timernya lah ya gitu kalau kita bilang. Ya, also sie macht Studium ya, und dann sie sucht einen Job als Aushilfe. Dia itu mencari sebuah pekerjaan sebagai Aushilfe. Genau. Ya, makanya itu kenapa dia ada Vorstellungsgespräch in einem Restaurant. Ya, ada mau wawancara, ada interview di sebuah restoran. Ya, dan dia bilang di sini orang-orangnya pada ramah dan aku berharap aku bisa kerja di sini, ya. Nah, terus ada kata-kata druk mir die Daumen. Druk mir die Daumen ini seperti kalau dalam bahasa Inggris ada finger cross gitu ya, finger cross. Kalau dalam bahasa Indonesia mungkin nggak ada ya, kayak aku percaya gitu ya, genau, aku bisa, kayak gitulah kurang lebih ya. Pokoknya dia itu sama artinya dengan finger cross. Oke, kemudian dia akhirnya mau interview besok ya, pada Vormittag jam 9:30. Und danach muss ich dringend. Dringend itu tuh kayak buru-buru gitu ya, atau segera. Ya, segera membereskan, mengurus atau menyelesaikan beberapa hal. Ya, contohnya adalah membuat akun di bank ya untuk gajiku, ya, membuka akun, dan katanya ich will ja nicht gleich alles ausgeben. Ya, aku tidak ingin menghabiskan semuanya. Gitu. Oke, nah jadi itu ceritanya si Valentina. Nah, sekarang coba dilengkapi di sini kalimatnya. Ya, was wissen Sie über Valentina? Tadi kan udah aku jelaskan ya. Apa aja yang kakak tahu tentang Valentina? Coba buat kalimatnya dalam bahasa Jerman, dilanjutkan. Ya. Nomor 1 di sini. Valentina gefällt es in Wien, bla bla bla. Sehr gut di sini. Ya, karena ada ganz super. Ya, berarti Valentina suka Vienna itu banget gitu ya. Nah, di sini nomor 2 sampai nomor 7 silahkan dilengkapi ya. Jadi contohnya in Wien is sie seit. Nah, di Vienna itu dia sejak kapan nih? Gitu ya, sejak kapan, kemudian tinggal ditulis aja jawabannya, kemudian nomor 3 itu gimana, sampai nomor 7.
Gitu ya. Oke, kalau gitu kasih waktu di sini ya 5 sampai 10 menit ya, nanti seperti biasa. Jawabannya udah ada di ininya semua, udah ada di teksnya semua. Oke, ada pertanyaan Kak? Frau, yang bentuknya di dolmen itu maksudnya lebih ke istilah ya? Iya, lebih seperti istilah. Jadi nggak ada arti satu katanya kayak jeruk itu apa, jeruk itu kan sebenarnya bisa keset atau bisa juga print ya. Nah, itu druken. Nah, tapi di sini daumen itu ibu jari gitu. Jadi kan kalau diartikan kayak memencet ibu jari gitu ya. Nah, itu tuh artinya sama dengan finger cross. Finger cross kan itu kan kayak menyilangkan jari gitu. Nah, jeruk bir di daumen ini juga sama, sebuah istilah. Gitu. Oke, nangkep. Ya, nah, oke kalau gitu silahkan dikerjakan ya, nomor 2 sampai nomor 7, 5 sampai 10 menit. Nanti kalau udah beres bilang ya.
Festival. Oke, kalau begitu boleh silakan disebutkan kalimatnya dari yang nomor 2 gitu. Zwei in is seaside for Gaston. Orgasme. Oke. Terus nomor 3. Drei, the Zimmer von Valentina is klein, Klein. aber sehr hell und schön. Aber sehr hell und schön. Oke, nomor 4. Gestern hat sie den Stephansdom angesehen und einen Spaziergang im Zentrum gemacht. Ya, gestern hat sie sich in den Stephansdom angesehen. Nah, aku langsung tunjuk aja di sini ya. Nah, den Stephansdom angesehen und einen Spaziergang im Zentrum gemacht. Oke, gut. Nomor 4. Sonst, sie will in Wien studieren und sucht einen Job als Aushilfe gefragt. Einen Job als Aushilfe. Ya. Nomor 6 gimana? Morgen hat sie um 10 einem Termin im Restaurant. In einem Restaurant. Okay, sehr gut. Das letzte hier Nummer 7. Was ist die Antwort? 7 danach geht sie singen ein paar Dinge erledigen. Erledigen. Jadi Dana Getsi Zurbang berarti ya. Yaitu Oh, karena dinanya adalah dia Subang ya, dia sebutkan subjeknya dia Subang und eröffnet ein Restaurant. Und dan buka akun. Oke, so das sind alles Avasan sehr gut ya. Jadi itulah contoh untuk melengkapi kalimat ya, dan melengkapi kalimat ini juga bisa digunakan untuk kakak terbiasa menyusun sebuah kalimat gitu ya. Jadi setelah kita lihat dari teksnya, kemudian di sini kan kita harus perhatikan ya, kayak nomor dry ini berarti Das Zimmer von Valentina itulah subjeknya ya, walaupun dia panjang tapi dia kan satu hal ya, makanya dia satu subjek nih. Nah, kemudian is kata kerjanya. Nah, setelah itu kita carilah di sini yang mirip-mirip kalimatnya seperti itu yang mana. Berarti yang ini, yang mein Zimmer ist klein, aber sehr hell und schön. Ya, jadi bagus untuk mencocokkan kalimat dan juga menyusun sebuah kalimat. Oke, itu untuk blog yang ditulis oleh Valentina. Tadi kita udah tahu nih kalau si Valentina kan akan pergi Vorstellungsgespräch ya, akan pergi wawancara untuk pekerjaannya. Nah, sekarang kita dengarkan wawancaranya di mana si Valentina itu dengan Arbeitgebernya ya, kalau dalam bahasa Jermannya, kalau dalam bahasa Indonesia ini tuh kayak HRD-nya gitu ya. Kayak HRD-nya. So, hören Sie das Vorstellungsgespräch. Ya, jadi di sini kakak dengarkan audionya, dan yang C di sini kakak baca ya nomor 1 bis nomor 6, kemudian dicari is das richtig oder falsch. Oke, jadi sambil didengarkan itu kakak cari ya kalimat-kalimatnya ini benar atau enggak nih, sesuai dengan percakapannya atau tidak gitu ya. Nah, itu untuk yang C. Kalau untuk yang B, di sini cuma ditanyain ya, fragennya itu kira-kira apa aja yang kakak dapat. Gitu ya, si Valentina ini apakah bertanya tentang apa, atau si HRD-nya bertanya apa, gitu ya. Jadi selain yang C, disuruh richtig oder falsch,
Yang B itu disuruh cari, welche Fragen haben Sie gehört? Ya, jadi pertanyaan-pertanyaan apa aja yang Anda dengar. Gitu ya. Jadi ada 2 hal yang harus dicari. Oke, seperti biasa Kak, audionya aku putar 3 kali di sini ya. Audionya cukup panjang, 2 menit setengah. Jadi silahkan disimak baik-baik. Aku putar 3 kali dimulai dari sekarang. Guten Tag, mein Name ist Valentina Sanzin. Ich habe einen Termin mit Herrn Badura. Ach, hallo Frau Sanzin. Ich bin Kassian Bardura. Schön, dass Sie da sind. Setzen wir uns doch am besten hier hin. Danke. Also dann erzählen Sie doch mal. Haben Sie schon Erfahrung im Gastronomiebereich? Ja, also ich habe in Argentinien schon in 2 Restaurants gearbeitet. Im ersten habe ich 3 Jahre gearbeitet, 2 bis 3 Mal in der Woche abends. Im zweiten Restaurant habe ich 1 Jahr lang gearbeitet. Dann bin ich nach Wien gekommen. Die Arbeit im Restaurant macht mir viel Spaß und ich möchte auch hier gerne in einem Restaurant arbeiten. Na, das hört sich doch gut an. Dann erzähle ich Ihnen ein bisschen über unser Restaurant. Also unser Restaurant ist klein, aber fein. Die Leute kommen zu uns, weil sie gut essen möchten. Wir haben 2 Köche, die abwechselnd arbeiten und immer 2 Helfer in der Küche. An der Bar ist auch immer eine Person und im Service arbeiten 2 bis 3 Personen. Wie oft können Sie denn bei uns arbeiten? Ich bin flexibel. Ich arbeite gern 3 bis 4 Mal in der Woche abends. Die Wochentage sind mir egal. Ich kann so arbeiten, wie es nötig ist. Das ist kein Problem für mich. Das ist gut. Können Sie also auch spontan arbeiten? Bei schönem Wetter sitzen die Leute auch draußen und wir brauchen mehr Personal. Ja, natürlich. Das kann ich machen. Sehr gut. Können Sie denn nächsten Donnerstag um 17 Uhr kommen und zur Probe arbeiten? So ungefähr bis 22 Uhr? Ja, sehr gerne. Wie ist das mit der Kleidung? Was soll ich anziehen? Also die Kellnerinnen und Kellner tragen hier alle immer ein Hemd oder eine Bluse in weiß und eine Hose oder einen Rock in schwarz. Das ist wichtig. Am besten haben Sie auch immer noch ein T-Shirt oder eine Bluse in weiß hier, wenn mal ein kleiner Unfall passiert. Okay, ja, das bringe ich gleich am Donnerstag mit. Und darf ich fragen, wie es mit der Bezahlung ist? Ja, natürlich. Also wir zahlen pro Stunde 12,50 € und da kommt dann noch das Trinkgeld dazu. Alles klar, das ist in Ordnung. Guten Tag, mein Name ist Valentina Sanzin. Ich habe einen Termin mit Herrn Badura. Ach, hallo Frau Sanzin. Ich bin Kassian Bardura. Schön, dass Sie da sind. Setzen wir uns doch am besten hier hin. Danke. Also dann erzählen Sie doch mal. Haben Sie schon Erfahrung im Gastronomiebereich? Ja, also ich habe in Argentinien schon in 2 Restaurants gearbeitet. Im ersten habe ich 3 Jahre gearbeitet, 2 bis 3 Mal in der Woche abends. Im zweiten Restaurant habe ich 1 Jahr lang gearbeitet. Dann bin ich nach Wien gekommen. Die Arbeit im Restaurant macht mir viel Spaß und ich möchte auch hier gerne in einem Restaurant arbeiten. Na, das hört sich doch gut an. Dann erzähle ich Ihnen ein bisschen über unser Restaurant. Also unser Restaurant ist klein, aber fein. Die Leute kommen zu uns, weil sie gut essen möchten. Wir haben 2 Köche, die abwechselnd arbeiten und immer 2 Helfer in der Küche. An der Bar ist auch immer eine Person und im Service arbeiten 2 bis 3 Personen. Wie oft können Sie denn bei uns arbeiten? Ich bin flexibel. Ich arbeite gern 3 bis 4 Mal in der Woche abends. Die Wochentage sind mir egal. Ich kann so arbeiten, wie es nötig ist. Das ist kein Problem für mich. Das ist gut. Können Sie also auch spontan arbeiten? Bei schönem Wetter sitzen die Leute auch draußen und wir brauchen mehr Personal. Ja, natürlich. Das kann ich machen. Sehr gut. Können Sie denn nächsten Donnerstag um 17 Uhr kommen und zur Probe arbeiten? So ungefähr bis 22 Uhr? Ja, sehr gerne. Wie ist das mit der Kleidung? Was soll ich anziehen?
Also die Kellnerinnen und Kellner tragen hier alle immer ein Hemd oder eine Bluse in weiß und eine Hose oder einen Rock in schwarz. Das ist wichtig. Am besten haben sie auch immer noch ein T-Shirt oder eine Bluse in weiß hier, wenn mal ein kleiner Unfall passiert. Okay, ja, das bringe ich gleich am Donnerstag mit. Und darf ich fragen, wie es mit der Bezahlung ist? Ja, natürlich. Also wir zahlen pro Stunde 12,50 € und da kommt dann noch das Trinkgeld dazu. Alles klar, das ist in Ordnung. Guten Tag, mein Name ist Valentina Sanzin. Ich habe einen Termin mit Herrn Badura. Ach, hallo Frau Sanzin. Ich bin Kassian Bardura. Schön, dass Sie da sind. Setzen wir uns doch am besten hier hin. Danke. Also dann erzählen Sie doch mal. Haben Sie schon Erfahrung im Gastronomiebereich? Ja, also ich habe in Argentinien schon in 2 Restaurants gearbeitet. Im ersten habe ich 3 Jahre gearbeitet, 2 bis 3 Mal in der Woche abends. Im zweiten Restaurant habe ich 1 Jahr lang gearbeitet. Dann bin ich nach Wien gekommen. Die Arbeit im Restaurant macht mir viel Spaß und ich möchte auch hier gerne in einem Restaurant arbeiten. Na, das hört sich doch gut an. Dann erzähle ich Ihnen ein bisschen über unser Restaurant. Also unser Restaurant ist klein, aber fein. Die Leute kommen zu uns, weil sie gut essen möchten. Wir haben 2 Köche, die abwechselnd arbeiten und immer 2 Helfer in der Küche. An der Bar ist auch immer eine Person und im Service arbeiten 2 bis 3 Personen. Wie oft können Sie denn bei uns arbeiten? Ich bin flexibel. Ich arbeite gern 3 bis 4 Mal in der Woche abends. Die Wochentage sind mir egal. Ich kann so arbeiten, wie es nötig ist. Das ist kein Problem für mich. Das ist gut. Können Sie also auch spontan arbeiten? Bei schönem Wetter sitzen die Leute auch draußen und wir brauchen mehr Personal. Ja, natürlich. Das kann ich machen. Sehr gut. Können Sie denn nächsten Donnerstag um 17 Uhr kommen und zur Probe arbeiten? So ungefähr bis 22 Uhr? Ja, sehr gerne. Wie ist das mit der Kleidung? Was soll ich anziehen? Also die Kellnerinnen und Kellner tragen hier alle immer ein Hemd oder eine Bluse in weiß und eine Hose oder einen Rock in schwarz. Das ist wichtig. Am besten haben Sie auch immer noch ein T-Shirt oder eine Bluse in weiß hier, wenn mal ein kleiner Unfall passiert. Okay, ja, das bringe ich gleich am Donnerstag mit. Und darf ich fragen, wie es mit der Bezahlung ist? Ja, natürlich. Also wir zahlen pro Stunde 12,50 € und da kommt dann noch das Trinkgeld dazu. Alles klar, das ist in Ordnung. Oke, so das sind die audio schon praktis ya. Seperti biasa kita ke yang 3B dulu berarti. Über welche Fragen haben Sie gehört? Ya, tadi kakak dengar pertanyaan-pertanyaan apa aja tadi yang dilontarkan. Coba yang kakak dapat apa? Ini yang dilontarkan Valentina ya, Bu? Boleh, siapa aja. Yang penting ada pertanyaan apa aja nih yang didengar. Gaji, Bezahlung, Wie ist es mit der Bezahlung? Genau, itu gajinya ya. Terus apa lagi selain itu? kapan dia bisa mulai bekerja? Terus pakaian, untuk kelner kelner pakaiannya Pak. Valentina menanya tentang pakaiannya. Genau. Ada lagi, ada das sind alles.
It project ya. Nah, Ini aku tambahkan jadi ID-nya tadi HCF. oh iya, nanyakan dia udah pernah kerja. Gitu ya, pengalaman kerjanya. Genau. Nah, ini adalah yang paling penting juga ya. Ini bisa ditanyakan oleh kita atau ditanyakan oleh HRD-nya. Wie ist es mit der Bezahlung? Können Sie bla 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 oder bla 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 zur Probearbeiten? Probe itu percobaan ya. Jadi Probearbeiten itu adalah trial ya, trial work gitu. Kemudian wie ist das mit der Kleidung? Gimana pakaiannya? Apa yang harus dipakai gitu kan? Dan biasanya ditanya juga haben Sie Erfahrung. Oke, good. Sekarang baru kita ke yang C. Coba boleh dibaca dari yang nomor 1, kemudian disebutkan ist das richtig oder falsch satznya. 1. Valentina hat noch nie in einem Restaurant gearbeitet. Ist falsch. Falsch, ya. Tadi kakak dengarnya apa? Valentina hat 3 Jahre Hat schon 3 Jahre in einem Restaurant gearbeitet. Ya? Ja. Good. Dann weiter. Zwei an der Bar arbeiten 2 Personen. Ist ini kurang yakin falsch. Falsch. Genau, fluffy falsch ya. Also in der Bar nur ein Person ya. Jadi arbeitet nur ein Person. Cuman ada satu orang, makanya itu kenapa mereka butuh Aushilfe ya, butuh bantuan. Gitu. Oke, good. Nomor 3 gimana? 3. Valentina kann auch spontan arbeiten. Ist richtig. Richtig ya, also sie hat gesagt ya. Nomor 4. Valentina arbeitet nächten Donnerstag im Restaurant. Richtig. Ya, richtig, genau. Jadi disebutkan ya, also nicht Donnerstag tadi ya. Genau. Oke, nomor 5. Valentina darf bunte Kleidung tragen. Falsch. Falsch, ja. Was müssen Sie tragen? Blue. Bluse. Ja, Blue. Dann nur weiße Bluse und dann schwarze Rock gitu ya. Jadi kayak itu seperti kita tahu gitu. Biasanya itu atasan putih gitu ya, dengan bawahan atau rok hitam. Gitu. Oke, das war's nomor 6. Valentina findet die Bezahlung okay. Richtig. Okay, super, sehr schön. So, das war über das Vorstellungsgespräch von Valentina ya. Genau, tadi jadi dia sudah melakukan wawancaranya in restoran. Okay, good. Dann wir gehen weiter in der nächste Site. Ya, di sini kita lanjut ke halaman selanjutnya, di mana dia itu ini tadi ya, masih tentang Valentina. Jadi kalau misalnya kakak lihat di sini, es gibt Gedanken von Valentina. Ya, Gedanken itu adalah pemikiran atau bisa juga pemikiran, bisa juga aspirasi gitu ya. Nah, itu artinya Gedanken. Nah, tapi kalau di sini dia pemikiran artinya ya, karena bisa kita lihat dari bubble pop gitu ya ceritanya. Genau. Nah, ini adalah pemikiran-pemikiran Valentina, ada 4 ya. So, lesen si Peter, jadi dibaca dulu pemikirannya. Terus di sini kita lihat listnya.
Nih, list hal-hal yang harus dia bawa atau siapkan untuk Donnerstag untuk hari Kamis. Nah, jadi setelah kita lihat dari gedangkennya, nah ini kakak checklist nih kira-kira yang mana aja, was hat sie schon erledigt, yang mana aja, apa yang dia itu sudah persiapkan, yang udah siap itu yang mana aja, gitu ya. Oke, coba boleh dibaca dari gedangkennya di sini semua langsung, Biteka. Ini bacakan aja dulu langsung. Ich muss noch das weiße T-Shirt fassen. Die aktuelle Speisekarte ist in meiner Tasche. Die weiße Bluse habe ich, aber ich muss noch den schwarzen Rock kaufen. Dann sehe ich die weiße Bluse mit dem schwarzen Rock an. Die bekommen Schuhe stehen im Schrank. Die sind okay. Nah, jadi tadi udah tuh kita baca ya apa gedangkennya. Nah, kalau blusanya tadi kata si Valentina, ist das schon erledigt oder nicht? Udah siap atau belum kira-kira? Weiße blusanya. Sebentar Pak. Sudah Kak? Aber sie muss Kalau yang Schwarzenegger, kalau yang Weiße blusanya katanya udah habe ich, berarti udah ada ya. Bluse Weiß berarti checklist nih, udah ada. Ini udah ada. Kemudian kalau Schwarzenrocknya gimana? Von FWD sudah Nein Kak. Noch nicht ya? Belum. Oh nih. Udah nggak usah kita checklist kan. Kemudian Schuhe-nya yang kue itu udah belum? Sudah? Ya sih. Sophia stehen im Schrank. Oke, udah ada nih di lemari. Berarti kita checklist Schuhe-nya udah ada. Dan Weiße T-shirt-nya. Ada. Oh, maaf nih. Dia masih harus mencucinya, makanya belum siap berarti ya. Erledigt itu kan sudah selesai, berarti ya sudah ada. Nah, jadi kita nggak checklist nih t-shirtnya begitu. Speisekarte-nya Ada. Schon in meiner Tasche, katanya udah ada di tas. Sudah siap. Oke, apa yang kita dapatkan dari sini? Nah, di sini di checklistnya ya ada kata benda ya dengan kata sifat ya. Blusnya kata benda dia. Blusnya yang seperti apa? Yang weiß, yang putih. Putih itu masuk ke dalam kata sifat. Warna itu kata sifat ya. Nah, sedangkan kalau kita udah tahu blusenya yang warna weiß gitu. Nah, berarti kalau kita taruh di sebuah kalimat jadi die weiße Bluse. Ya, yaitu blus yang berwarna putih. Berarti di sini
kata sifatnya kita taruh di tengah-tengah di antara kata benda. Tadinya kan di bluse aja harusnya. Ya, di blus aja, sebuah blus berarti. Nah, tapi kalau kita mau bilang blus yang putih, berarti die weiße Bluse. Nah, di sini weiss-nya ada akhirannya. Dikasih e. Ya, sama dengan rok. Roknya itu kata benda, kata sifatnya rok yang seperti apa nih? Yang schwarz, yang warna hitam. Maka kita kalau mau bilang rok yang berwarna hitam, maka kita bilangnya den schwarzen Rock. Nah, schwarz-nya di tengah. Ya, di antara artikel dengan kata bendanya. Dan dia tadinya schwarz, jadi schwarzen. Tuh, ada akhirannya ditambah en. Oke, sama tadi juga di sini, Pak. Das weiße T-shirt. Das weiße T-shirt, die aktuelle weiße Karte. Kemudian ada die bequemen Schuhe. Si kata sifat ini semua berada di tengah, di antara artikel dan juga kata bendanya. Dan dia bukan hanya ditaruh di tengah begitu saja, tapi harus dikasih akhiran. Nah, inilah yang akan kita pelajari. Ya, yaitu namanya adjektif nach dem bestimmten Artikel. Ya, bagaimana cara menaruh kata sifat atau adjektif ini setelah artikel. Ya, artikel kata benda tentu saja ya, karena artikel itu hanya berlaku ke kata benda. Nah, caranya gimana? Caranya tinggal ditaruh di tengah, tapi harus pakai akhiran yang tepat. Ya, kayak tadi di sini. Kalau di bluse akhirannya e. Ya, karena dia feminin nominatif. Ya. Kemudian den schwarzen Rock. Nah, den berarti dia kan kalau den maskulin akusatif, ya, akhirannya ikutan en juga. Ya, jadi den schwarzen Rock. Tadinya schwarz tambah en jadi schwarzen. Gitu. Ya, sebenarnya ini tuh harus dihafal sih akhirannya. Ya, dia tuh cuman ada kemungkinannya antara e atau en. Kalau untuk bestimmter Artikel. Gitu. Ya, jadi kalau kita mau bilang benda yang seperti apa yang mau kita jelaskan pakai adjektif atau kata sifat, maka kata sifatnya bisa kita taruh di tengah-tengah antara kata bendanya ini, asalkan kita kasih dia akhiran atau endung. Endungnya apa? Endungnya tergantung si kata benda itu dia gendernya apa dan kasusnya apa. Gitu. Ya. Nah, jadi ini disebutnya adjektif deklination. Ya, deklinasi khusus untuk adjektif yang berada di tengah-tengah kata benda. Nah, di sini juga ada hal yang penting yang harus diketahui. Adjektif yang sudah endungnya e, yang sudah akhirannya e, nggak perlu ditambahkan e lagi. Contoh, ada adjektif böse. Böse itu marah atau jahat. Ya, kalau di sini dipakainya sebagai marah. Ya, böse ini kan e, akhirannya udah e ya. Nah, maka di sini kita itu tinggal tambahin r aja. Ya, jadi ein böser Mann. Ya, dia adalah laki-laki yang pemarah. Jadi bukan böser, r-nya ditambahin jadi 2 gini, nggak usah. Ya. Genau. Nah, di sini udah ada nih ya contoh-contohnya. Kalau bestimmter kayak gimana? Yang dir didas, dem dir den, ya. Sebenarnya kalau misalnya di A2 ini baru belajarnya yang bestimmten Artikel doang sih. Soalnya nanti di B1 belajar lagi. Ya, tapi di sini udah aku taruh aja semuanya. Sekalian unbestimmternya dan artikelnya. Biar nanti kalau udah B1 gampang ya bisa lihat lagi PPT yang dari aku. Gitu. Kalau untuk yang A2 sebenarnya hanya ini aja yang dipelajari. Ya, untuk bestimmter artikelnya aja. Der didas, den didas, dem der dem. Ya, dan di sini di antara e atau en aja sebenarnya kalau untuk bestimmter artikel.
Kalau untuk unbestimmter banyak ya. Nah, ini akhirannya er, akhirannya en. Gitu. Ada yang akhirannya juga. Gitu ya. Nah, ada yang akhirannya es, en tuh. Ya, jadi di sini kita harus memperhatikan memang deklinasiunnya ya. Deklinasiun itu sangat sulit dalam bahasa Jerman emang karena dia harus hafalan. Ya, karena harus hafalan. Genau, akhirannya jadi dia itu tergantung si kata bendanya. Ya, kata bendanya itu kasusnya apa dan dia gendernya apa. Oke, tapi hari ini aku cuman mau fokus ke yang bestimmter aja ya, karena biar sesuai kurikulumnya gitu. Nanti di B1 dipelajari lagi kok sisanya, ya. Genau. Jadi untuk bestimmter artikel yang harus kakak perhatikan adalah yang ini aja. Akhirannya antara atau en. Ya, berarti gimana kalau misalnya Buse, tapi dia itu nominatif, maskulin. Berarti kan tetap tuh akhirannya, ya. Berarti dia nggak bisa Buze, nya 2 kali nggak usah, ya udah Buze lagi aja, ein Busemann. Tapi di sini berarti bukan ein, berarti der Busemann. Gitu. Ya, der Busemann. Karena kalau pakai ein berarti kita ngikutinnya yang unbestimmter di sini ya, akhirannya er. Gitu. Oke. Jadi gitu, kalau misalnya akhirannya udah nggak perlu ditambah lagi. Ya. Kemudian kalau akhirannya el, nah biasanya berubah nih jadi le. Ya. Contohnya dunkel, gelap. Nah, dia itu jadinya bukan dunkle, ya, bukan dunkele gitu ya, tapi jadinya dunkle. Gitu. Ya, jadi kebalik nih, tadinya el jadi le. Gitu. Tapi ini sedikit juga sih akhiran yang el kayaknya dungkel doang. Ya, dungkel jadi dungkel. Oke, kemudian yang akhirannya juga sama. Biasanya nya itu dihilangkan. Ya, biar contohnya nih kayak toyer. Nah, itu kan akhirannya tuh ya, udah akhirannya. Jadi kita nggak toyere, tapi toire. Ya, jadi kalau toyere itu salah. Harusnya toire. Gitu ya, nah si nya yang setelah u ini dibuang. Oke, itu aja paling yang harus diperhatikan. Sisanya adalah harus menghafal di sini. Ya, menghafal gender si kata benda tersebut apa yang mau kita jelaskan pakai adjektif ya. Kemudian juga dia apa ininya, tensi lagi, kasusnya. Ya, apakah dia nominatif sebagai subjek si kata bendanya atau si kata bendanya itu datif, akusatif. Nah, ngikutin berarti di sini akhiran si adjektifnya. Gitu. Ya, nah, jadi di sini udah ada nih, bisa dilihat di yang kurs buhnya aja. Ya, berarti kalau feminin nominatif akhirannya juga tuh, ya, feminin nominatif. Kemudian plural nominatif akhirannya en, jadi bequemen. Plural ini semuanya en ya kalau untuk bestimmten artikel. Genau. Kalau akusatif den, jadi pakai en juga akhirannya, den Schwarzen. Nah, kalau misalnya netral, coba kita lihat akusatif juga akhirannya. Jadi tetap das weiße T-shirt. Femininnya juga akhirannya. Nah, kalau datif maskulin di sini kita lihat datif. Nah, datif semuanya en tanpa terkecuali tuh. Ya, datif mau maskulin, netral, feminin, plural semuanya en. Ya, jadi kalau untuk bestimmten artikel, kalau kita mau menjelaskan baju yang kuning, baju yang rusak, tembok yang basah. Nah, yang-yangnya itu ya kita berarti menjelaskan sebuah kata benda. Maka sifatnya itu, kata sifatnya yang apanya ini kita taruh di tengah-tengah. Jadi contohnya seperti ini, di weiße Bluse yang putih.
den schwarzen Rock, rok yang hitam. Gitu. Oke, ada pertanyaan tidak untuk adjektif nach dem bestimmten Artikel ini? Gimana? Ada yang masih bingung mungkin? Mungkin yang di luar dari destinto aja kali kau. Tapi kan tadi kau bilang kita fokus ke destinto dulu kan. Kalau untuk apa ini kita bestimmter. Kalau yang ini nanti pelajari lagi di B1 ya, yang unbestimmternya. Gitu. Sebenarnya sama aja ya. Asal ya berarti akhirannya aja yang beda ya. Tabelnya tetap bisa lihat di sini. Udah aku taruh unbestimmternya. Sama ya, berarti kalau misalnya bedanya bestimmter dan unbestimmter kemarin di A1 mungkin sudah belajar ya. Kalau bestimmter berarti kata bendanya udah jelas ya. Nah, kayak di sini contohnya di Weiße Bluse. Dia udah tahu nih blusnya yang mana gitu ya, karena itu kan punya dia. Nah, jadi pakainya bestimmter artikel. Tapi kalau kita cuman mau bilang eine weiße Bluse, berarti itu blusnya itu unbestimmt. Masih belum jelas nih, dia baru bilang aja sebuah blus yang putih. Tapi blus yang putihnya ya nggak tahu yang mana aja, general gitu. Ya, bedanya bestimmter dengan unbestimmter itu. Ya, yang bestimmter itu jelas, unbestimmter itu bendanya belum jelas. Ya, belum ada, belum punya. Ya, general gitu. Oke? Genau. Ada pertanyaan lagi mungkin? Setakat ini main kok. Oke, kalau begitu kita lanjut ke latihannya seperti biasa. Di sini kita masuk ke yang C. Ergänzen Sie die Nachricht von Valentina. Lengkapilah pesan dari Valentina ini. Lengkapinya pakai apa? Nah, bisa kakak lihat di sini ya. Di sini semuanya pakai adjektif nach dem bestimmten Artikel di neue Kollegen. Nah, di sini neue-nya belum ada akhirannya nih. Apakah di neue atau di neuen Kollegen? Ya. Nah, di sini bisa kakak lihat pakai e atau en nih kira-kira. Ya, coba dilihat di kolegennya, berarti dia itu apa? Nominatif kok. Terus gendernya apa tuh di kolegen gitu ya. Jadi pakai e atau pakai en gitu, ditebak. Ya, ditebak dan dicari. Boleh lihat di sini juga. Ini kan udah ada nih. Apa namanya? Tabelnya. Oke? Pita kalau begitu dibaca sambil disebutkan, Kak. Okay. Gestern war mein Probetag. Alles war gut. Die Di kolegen itu dia apa? plural. Maskulin, netral, feminin, atau plural? Plural. Coba lihat di tabelnya. Kalau plural apa nih? Di neuen. Kalau plural semuanya en ya. Berarti semua en plural semua en. Berarti di sini kita pakainya di neuen. Genau. Oke, good. Lanjut. Die neuen Kollegen haben mir sehr geholfen und mir alles erklärt. Die Gäste waren auch alle freundlich. Kein Wunder, bei der tollen Speisekarte. Kenapa tuh pakai Bei datif dernya feminim datif. ya, terus dia genau, dia ada by, dia berarti feminin. Feminine pakai oke, good.
Mm, das, das lekkere essen, Lekkere, lekkere, das lekkere essen. Berarti Kalau ER tuh, apa? Kalau ER, kalau belakangnya ER ya. kalau ER berarti dia nggak pakai bestimmter. Berarti kalau ein leckerer essen, nah ya. Kalau itu pakai unbestimmt berarti dari ini. Ya, unbestimmt. Oh, Pakai ein, eine, einen, nah itu beda. Berarti pakai unbestimmt. Kalau bestimmter yang dia semuanya cuma e atau en aja. Jadi, oh, oke. ini berarti pakainya karena dia itu nominatif netral ya, jadi di awal dia subjek ada subjeknya oke ya. Lanjutkan. Ist wirklich eine Sensation der Junge, Genau, der, der junge Koch ist ein Künstler. Er macht aus den Friesen dia apa berarti tadi Dativ aus Zutaten delikat essen. Nach der Arbeit durfte ich auch etwas essen und das Beste ist, ich habe den, den neuen Job. Der Chef hat mir heute Bescheid gegeben, bis bald Fortsetzung folgt. Oke, super. Nah, betul semua di sini ya. Nah, tadi den neuen Job berarti dia apa namanya? Nominatif lagi. Maskulin akusatif ya. Jadi den neuen di sini en. Kemudian yang Friesen Zutaten Delikat Essen dia adalah datif plural. Gitu. Karena Zutaten itu apa namanya? Bahan-bahan ya. Kalau satu berarti dia zutat aja. Kalau bahan-bahan zutaten berarti otomatis plural dia en. Gitu. Oke? Nah, jadi sebenarnya kalau bestimmter gampang. Dia itu antara e atau en aja. Tapi coba harus dilihat artikelnya. Ya, kakak pakainya bestimmter atau unbestimmter. Gitu ya. Kalau bestimmter berarti bendanya itu udah jelas dan dia pakainya yang der die das ini. Ya, kalau unbestimmter dia bendanya belum jelas, belum ada di depan kita, belum kita ketahui yang mana, atau membicarakan benda tersebut secara general. Nah, itu baru pakainya yang unbestimmter, pakainya ein, eine, einen, eines. Nah, itu ya. Berarti ngikutinnya di sini tabelnya yang unbestimmter ini. Ada er-nya tuh dia, ada es-nya juga bahkan. Nah, ini ada es-nya juga. Ya, hanya untuk unbestimmt tapi. Nah, kalau ohne artikel ini gimana? Ohne artikel ini jadi kata benda itu bisa tanpa artikel. Gitu ya. Tapi hanyalah dalam keadaan tertentu saja. Sangat jarang ini terjadi. Gitu. Ya, jadi kenapa kata benda itu bisa tanpa artikel gitu ya? Di kalimat itu kita harus lihat kata bendanya itu kalau misalnya benar-benar secara umum. Tapi ini tidak bisa ya untuk formal ya. Contohnya kayak Kinder brauchen Liebe. Nah, anak-anak membutuhkan cinta. Nah, itu kita karena merujuknya kepada semua anak-anak di muka bumi ini gitu ya.
anak-anak pada umumnya, maka kita nggak butuh artikel, nggak bisa die Kinder, nggak bisa eine Kinder. Nah kan kalau unbestimmt lebih-lebih, nggak ada pluralnya ya, pluralnya nggak ada kalau unbestimmt itu. Nah berarti Kinder anak-anak ini nggak bisa nih pakai bestimmter artikel karena anak-anaknya secara general, maka pakainya ohne artikel di sini, pakainya plural yang ini. Gitu. Ya, terus ketika kita mau ngomongin biasanya nama orang, nah itu kadang bisa nggak pakai artikel. Nah kalau nama orang mah udah jelas ya nggak pakai artikel kecuali die Frau gitu, eine Frau. Tapi kalau Maria itu nggak bilang di Maria gitu ya, langsung aja Maria gitu ya. Kemudian biasanya juga ketika kita ngomongin profesi gitu, jadi adalah beberapa ya syarat ketika kata benda itu nggak butuh artikel tadi ya. Kalau mau ngomongin hal secara umum, kemudian yang umum pun yang plural ya. Kalau umum biasa kan itu bisa pakai unbestimmt ya, tapi kalau plural kan dia nggak ada unbestimmternya, makanya pakai yang ohne artikel. Terus nama orang, nama kota, nama negara, dan juga nama profesi gitu, baru boleh pakai ohne artikel ini, ngikutinnya ya. Oke, ada pertanyaan tidak untuk adjektif nach dem bestimmter artikel ini? Kak, yang ohne artikel itu boleh coba kasih satu kalimat nggak Kak dari Kak? Ya, misalnya contohnya tadi Kinder, mana sih kok enggak ini, sebentar ya, kayak keyboardnya. Nah misalnya apa ya, Wasser deh, Wasser kan juga plural dia ya, Wasser itu plural, jadi walaupun dia air, nah tapi kita nyebutnya kan air itu tidak satu ya. Nah Wasser itu plural dan dia itu apa namanya, umum, tidak ada bilangnya Wasser yang ini, air yang ini gitu ya. Nah kita berarti bisa pakai contohnya kaltes Wasser. Kaltes Wasser is gesund misalnya. Nah Wasser ini tadi seperti yang aku bilang, dia itu air plural sebenarnya ya, walaupun air itu kan kita nggak bisa hitung, jadi dia termasuknya plural. Nah kemudian dia nggak butuh artikel. Kenapa nggak butuh artikel? Karena dia general, air pada umumnya. Kita ngomonginnya bukan spesifik air punya aku yang ada di kulkas gitu ya. Nah jadi ketika kita mau bilang kata benda yang plural tapi dia itu umum ya, bukan spesifik yang bestimmt gitu, maka kita pakainya ohne artikel ini kan ya, langsung kaltes Wasser. Dan kalt itu kan adjektif ya. Nah di sini berarti kenapa pakai s? Karena kaltes Wasser di sini nominatif, berarti di sini harusnya pakai ya, sorry. Genau, kalte Wasser. Kalte Wasser ist gesund. Gitu ya, berarti ini ohne artikel plural nominatif. Gitu. Ya, kalte Wasser ist gesund. Nah, di sini dicke Bücher. Nah, Bücher ini kan plural tadi, ya. Tapi di sini buku-bukunya yang nggak spesifik nih. Ya udah kita mau bilang buku-buku tebal aja pada umumnya. Ya, bukan buku-buku tebal punyaku atau buku-buku tebal yang ini yang spesifik. Nah, itu baru nggak usah pakai artikel. Gitu. Kecuali kalau misalnya Büchernya ini Dicken Büchernya yang udah pasti ada nih. Gitu ya. Jadi di Dicken Bücher berarti buku-buku yang tebal, tapi buku-buku yang tebalnya ini ada nih di depan aku, atau aku sambil nunjuk bukunya, atau bukunya emang punya aku. Pokoknya yang udah jelas bendanya. Tapi kalau kita bilang Dicke Bücher aja, berarti kita ngomong secara general, buku-buku tebal aja, biasa. Gitu. Ya.
Masih bingung atau kira-kira udah dapet nih konsepnya? Udah dapat Prof. Berarti ohna ini pasti plural. Plural atau tadi yang aku bilang apa namanya antara dia itu apa namanya profesi ya, profesi itu kan dia tidak ada ininya ya, apa gendernya gitu kadang, tapi ya yang secara umum kayak misalnya learer, guru. Nah, learer ini bisa dua arti, bisa guru pada umumnya atau guru laki-laki, ya kan? Nah, kalau kita mau bilang guru pada umumnya, nah berarti pakai ona artikel, ya, gitu. Ini berlaku kepada semua ini ya, walaupun nggak ada adjektif pun, gitu ya, dalam sebuah kalimat pun dia berarti nggak usah pakai artikel, gitu ya. Kecuali kalau kita udah tahu, udah bestim nih gurunya, oh itu tuh guru laki-laki itu, nah berarti udah jelas kita tambahinnya dia learer, gitu. Tapi kalau kita cuman mau bilang guru pada umumnya, oh hari ini hari guru, nah gitu, ya kan? Nah berarti itu kan gurunya guru semua. Nah itu berarti nggak usah pakai artikel. Intinya gitu sih. Yang artikel itu yang umum-umum gitu. Nggak tentu itu plural atau tidak. Tapi karena umum itu kan berarti nggak satu atau dua ya. Jadi gitu sih konsepnya. Bukan plural tapi bukan satu gitu. Jadi generalisasi umum. Oke? Gimana? Sudah? Paham. Kalau tidak ada lagi pertanyaan, di sini kita masih ada satu ini ya. Tapi apa namanya? Kebetulan aku ada acara nikah, terus kita ini kan udah setengah ya beresnya. Jadi mungkin kita lanjut besok aja ya, setengahnya lagi, tinggal sisa 4 halaman lagi. Tadi kita udah beres 4 halaman ya. Kalau kita akhiri sampai di sini nggak apa-apa ya Kak ya, kita lanjut besok di jam berapa? Berarti Kakak jam 4 sampai jam 6 kan ya? Betul. Kalau gitu kita lanjut besok aja, karena sekalian besok juga harus apa namanya menjelaskan gramatiknya juga ya. Tinggal sisa satu di sini untuk yang bab 5. Genau. Kemudian mungkin besok aja kali ya kita omonginnya selanjutnya. Kakak bisanya hari apa aja, tuh sekarang aja deh mumpung ada waktu. Kakak bisanya hari apa aja kira-kira untuk minggu depan? Kan Senin udah pasti nih besok. Kemudian kalau aku lihat kakak itu yang off-nya itu udah pasti belum? Kalau di Maret ini, kira-kira kau nanti Lebaran di tanggal berapa sekarang? Tanggal 20, 21 sama 22 aja paling aku. Kau maksudnya isinya dua berapa kak? Sorry. Kayaknya tanggal 20 sih. Karena kan ini ya belum tahu antara tanggal 19 atau tanggal 20, tapi kayaknya tanggal 20. Oke kau. Minggu depan kan di sini kakak off-nya tanggal 11, 13 sama 14 ya. Iya 13, 14 kau. Bisa berarti ya tanggal 13, 14. Boleh kau. Kalau jamnya enaknya kapan? Sebentar. Kayak biasa kita balik lagi. Boleh kau. Jam 19 ya, 19 WIB. Oke kau. Boleh. Jadi untuk minggu depan berarti hari Senin tanggal 8, tanggal 13 sama 14. Iya betul. Oke, kalau begitu terima kasih banyak atas waktunya. Hari ini kita sampai sini dulu ya. Dan besok nanti aku optimalkan sampai beres semua pasti capital Fungfnya gitu. Oke, dan kalau begitu vielen Dank für die Zeit ya Kak Geta, dan wir sehen uns wieder hoffentlich morgen 4 Uhr ya WIB. Genau. Dan Dankeschön in bis morgen. Tschüss Kak Geta, nanti PPT-nya aku kirim seperti biasa di WA ya.
Okay, Frau, danke, Frau.